Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Syalom amang inang, selamat pagi, salam parhorasan. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna. Sehat-sehat ma amang inang da, tetap kuat dan tetap sehat di dalam Tuhan. Dan mari tetap setia mendengarkan firman Tuhan ojahan ni parngoluonta. Amang inang, Poda 15 ayat 1. Alus na lambok paubur rimas, alai anggo hata na horas mambahen marsijongjong ateate. Jawaban yang lemah lembut meredakan kegeraman, tetapi perkataan yang pedas membangkitkan marah. Demikian firman Tuhan. Amang inang, mudah kita pahami dan hal ini sering sekali terjadi dalam kehidupan kita. Kalau kita melawan kata-kata kasar dengan kata-kata kasar, maka kita sama halnya, tidak ada bedanya dengan dia. Molo hata na horas tabahen alus ni hata na horas, parbadaan ma na ro, gabe marbada muncung ma ate. Kalau positif bertemu dengan positif, kebakaran yang terjadi. Kalau batu bertemu dengan batu, dentuman keras akan terjadi. Demikian halnya dengan ucapan yang keras berjumpa dengan ucapan yang keras, sakit hati, kemarahan, pertikaian, percekcokan akan terjadi. Maka sangat benarlah yang dikatakan oleh Amsal hari ini, amang inang, mari kita belajar lemah lembut sama seperti renungan tanggal 24 Juli ate, amang inang ate, di sana juga disinggung kelemahlembutan. Mari belajar, amang inang. Saya sering katakan, mari belajar untuk berbicara dengan lemah lembut, membalas setiap perkataan dari lawan bicara kita dengan lemah lembut, dengan penuh kesabaran. Karena apa? Untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan, apalagi lah parbadaan, apalagi gabe marbada muncung. Unang ma ate, amang inang ate. Satu hari ini, amang inang, di kantor, di rumah, di pasar, di mana pun, masuk logika berpikir kita. Molo sai lambok alusta maradophon lawan bicara kita, tontu mombun do rimasna. Hita pe, molo sai lambok alusta maradophon angka donganta, tontu adong do biar na mida hita, alani aha, ndang hea tahansiti rohana marhite hata na haluar sian hita, ndang hea tasinggung perasaanna. Maka mari belajar, amang inang. Ibarat seperti saudara-saudara kita orang Jawa, ya kan? Lemah lembut, kalem ninna i. Ya, orang Jawa, orang Tapanuli juga, Tapanuli Selatan misalnya. Unang ma melekat di hita i, aha do, kasar do inna hita halak Batak on ate. Tor tarida alani aha, gogo-gogo soara. Alai nang pe so, ndang na gabe marbada ate. Alai marhite hata ni Tuhanta sadari on, amang inang, perkataan yang pedas membangkitkan marah. Molo sai kasar hatanta mangalusi angka donganta, gabe muruk do na ro, gabe parbadaan ma na tubu. Alai molo sai lambok hita, angka amang inang, mangalusi, maka kita boleh misalnya menghindari hal-hal yang buruk dalam kehidupan kita. Sama seperti Yesus Kristus juga, amang inang ate. Selama dia ditangkap dan disiksa, dia selalu berkata lembut sehingga hampir tidak ada celah bagi mereka untuk menghukum, menghakimi Yesus lagi. Sai lambok do alusna. Ai molo adong hatangku na sala hatindanghon, alai boasa pastaponmu, inna imana do. Nang hita pe, angka amang inang, mari belajar ate, asa tongtong mardame sonang hita. Di tonga ni keluarga pe, angka amang inang ate, mari belajar untuk senantiasa lemah lembut di tengah-tengah keluarga kita. Tuhan memberkati, amang inang. Taendehon ma Buku Ende nomor 262 ayat 2. Urupi ahu mandok na patut dohononku, asa ture hudok na roa horomongku. Tung baen ma ahu gomos mandok na patut i, margogo ma antong baen dohot hatangki. Tuhan Yesus memberkati. God bless you nonstop.